Bate lame, bate lame, Babin pe vini. Aha. Bate lame, bate lame, Babin pe vini. Hey. Bate lame, bate lame, Babin pe vini. Aha. Bate lame, bate lame, Babin pe vini. Hey. Soley MSM ekler nou ti pei. Ansam, ansam, MSM touzour li for. Soley MSM ekler nou ti pei. Ansam, ansam, MSM touzour li for. Bate lame, bate lame, Babin pe vini. Se vre. Bate lame, bate lame, Babin pe vini. Respect. Bate lame, bate lame, Babin pe vini. Respect. Bate lame, bate lame, Babin pe vini. Se vre. Nou'nn servi enn parti sa rezerv la pou nou kapav soutenir nou lekonomi, soutenir lanplwa. Kone bann travayer, si nou ti fer kouma seki Ramgoolam ti abitie fer dan lepase, ou kone konbien travayer ti pou lor pave zordi? Kone konbien lotel ti pou fini ferme zordi? Me selman sa zefor, sa sakrifis ki nou'nn fer, nou, kouma enn gouvernman, mo kapav dir zot, mo pena absoliman okenn regre pou sa. Okenn regre. Mo satisfe ki ena enn mazorite. Apel sa enn mazorite silansiez. Zot pa koze, zot pa fer tapaz, zot mem pa vini dan kongre, dan miting, me zot apresie, zot trouve ki nou'nn fer. Paul Bérenger, li'nn fer, anou dir, li'nn fer so karyer kom sindikalis. Li dir ou toultan, li'nn amenn enn gran lalit pou laklas travayer. Me selman kan li'nn vinn dan gouvernman, kan li'nn gagn pouvwar, pa zis kan li'nn gagn pouvwar, kan li'nn al koz-koze pou fer lalians avek enn parti ki ti dan pouvwar, ki ou ti atann? Si vremem li ti sinser anver laklas travayer, li ti bizin dir, "Get sa, enn de mo bann priorite, anou fer sa rev de bann travayer la vinn enn realite, nou fer saler minimum." Non. Se pou sa ki mwa mo fier, nou gouvernman, nou, nou'nn fer sa vinn enn realite. E tou sa bann travayer ki ti pe gagn 1500, 2000, 3000 roupi la yer, zot kone zot ki lavansman zot finn kone avek saler minimum. Zot dir nou, zot vinn dir, ah, sa bann extansion network de metro la, li pa bon sa, li pa korek sa. Li al pran larzan prete, e sa pou koz nou problem. Les mo dir enn zafer. Mwa, mo azir toultan kouma enn premie minis responsab. E toultan mo pou veye. Mo pou veye. Mo pa met sa pei la dan trou. Parski nou tou, nou tou nou ena zanfan. Ki zot krwar, zot krwar, kan zot koze, krwar zot bann gran defanser de bann zenerasion avenir. Alor sa bann la mem ki'nn fer, mo apel zot bann bilawann sa. Seki zot finn fer. Telman zot finn fer gaspiyaz dan lepase. Ou kone, Pravind Jugnauth pa blefe, hein. Dan mo karyer politik, dan mo parkour, kan mo dibout lor enn platform piblik, a sak fwa kan mo koze, mo pa koz dan vid mwa, hein. Mwa, mo pa dir tsunami pe vini, apre tsunami, zot pe dir siklonn pe vini. La ki zot pou dir la? Antisiklonn pe vini? Hein? Enn divan mo pa'nn trouve. Enn vag mo pa'nn trouve. Selman kan mwa mo pou koumans koze, mo pa pou dir ki pou vini, me enn sel zafer mo pou dir, lepep. Kan mo pou koumans koze lor la, lepep pou gagn sok. Mo pe dir zot enn zafer, lepep pou gagn sok. Nou a gete pli divan. Parski mwa, mo kone pou ki rezon Maharaja inn demisione. Mo kone pou ki rezon. Mo pa kapav dir li zordi, me an tan e lie, gagn enn tipe pasians, an tan e lie, nou trouve. Nou dan Curepipe zordi. Curepipe, lari Châteauneuf, le 25 novam 1971. Lari Châteauneuf, ki ti arive? Paul Bérenger dan loto, ansam avek Azor Adélaïde. Azor gagn kout bal, mor, taper PMSD. Ti pe rod Bérenger, ti pe rod touy Bérenger. Mank li gagn Azor Adélaïde. Zordi, memwar Azor Adélaïde, zordi, dan so tom, si li ti gete enn bout ki pe arive, PMSD, MMM, pli gran amour, pli gran ki zot, napena, e ou la. Mo les sa pou bann militan. E mo pe dir bann militan, bann militan ki serye, ki devoue, ki finn touzour krwar dan zot lider, dan zot parti. Apre, Paul Bérenger, lot zour la, mo tann li dir mwa enn dinozor, latet ot, lame prop. Hein? E ou la? Ki sa premie dimoun ki ti denons BAI? Kisannla ki ti dir se enn Ponzi scheme? Dan Lasanble Nasional, silvouple. Li dir, Dawood Rawat pe kokin lepep atraver so bann konpagni, parski inn fer enn Ponzi. E sa, kan enn zour sa pou eklate, lekonomi pou eklabouse. Mo pa kone si pa ou'nn deza tande, si pa mo'nn al dan kanpman, mo'nn al dan lotel. Ziska ler mo pa ankor tande, e pa pou tande osi. Pa pou tande. Me zordi, me zordi, me zordi, ou kone tou sa bann dimoun ki pa pe kapav fer zot aktivite ilegal. Ena trafikan ladrog, ena bann seki ti pe fer mafia lekours, ena bann voler, zot tou inn vinn ansam e zot pe marye pike ek sa lopozision la. E malerezman, mo trouv ena enn de zournalis osi ki inn vinn konplis avek zot zordi, pe donn zot koudme. Sa lantant la. Me get bien, get bien, parski ou lintere, lintere ou bann zanfan, bann zenerasion avenir ki konte. E nou pa kapav les sa bann la gagn okenn bar. Se poukwa mwa, le MSM, dan mo gouvernman, avek bann kamarad Platform Militan, avek bann kamarad ML, avek bann kamarad MP, nou pou kontigne travay ansam. Nou pou fer tou pou nou kapav kontigne amenn progre, kontigne amenn devlopman, kontigne al kont bann mafia, kont bann bandi, kont bann kriminel, kontigne protez ou, pou ki ansam nou kapav reisi e nou fer Moris site an exanp a lavenir. Mersi ankor enn fwa tou bann kamarad pou zot prezans e zot kontribisyon. Soley leve, ekler sime pou lavenir nou bann zanfan. Soley leve, ekler sime pou lavenir nou bann zanfan. Sa ki nou le, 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 sa ki nou le. Vini mo pep, lame dan lame, bizin pran kont nou destine. Vini mo pep, anou mars ansam pou lavenir nou ti